dice que en casa de los hermanos Cerdán es donde están acopiando armas. Béltico Cerdán. ¿Sabes qué? ¿Qué? Vamos a investigar. Pero nos vamos así. No, pues, ¿cómo? ¿Con las patas? Hay que irnos de incógnita. Incógnito. Usted quítese las carrilleras y aparece de Garibaldi. Yo me voy con mi saco de Sara. Mi saco de Sara. Mientras tanto, en casa de los hermanos Cerdán, Carmen se encontraba educando a sus hermanos para lo que tenían que hacer. Hermanos, vengan, miren. Vamos a fraguar un plan. Yo voy al Oxxo porque vamos a necesitar. Mientras, ustedes limpien sus pistolas. ¡Venga el gabacho! ¡No, las Ahí ustedes. Háganle, usen la imaginación. Mis hermanos solo veían Televisa. ¿Qué pasó? ¿Es aquí? Sí. ¿Aquí menú es? Aquí es el domicilio conocido. Pues a ver, llama a la puerta. ¡Puerta! ¡No, Sonso! ¡Que toques el timbre! Bebé. No la alcanzo. A ver, yo te ayudo. ¡Ding dong! ¡Ding dong! ¡Ding dong! ¡Ay, ya se me va a zafar! Es que el sangoloteo. Creo que llaman a la puerta. Iré a ver. ¿Aló? Le traemos su tratamiento de hormonas por lo de la barba. Hormonol. Pero me acaba de llegar ayer. Ah, es que dijo que necesitaba más de urgencia. No, yo había pedido una rasuradora. También, es que en el paquete ya viene de regalo. Pero mire, para recibir el producto necesitamos hacerle unas preguntas. Híjole, es que estoy un poco... ¡Es rápido, hombre! Mire. Uno, de pura casualidad, usted y sus hermanos están fraguando un plan para derrocar al gobierno. Permítame tantito. ¿Estamos fraguando un plan para derrocar al gobierno? ¡No! ¡No! ¿Hermano? ¡Ay! Así son los hermanos. Pues yo. ¡Ay, no sé! A ver, segunda pregunta. Ay, por ese saquito. Mire, tengo No se me tan balondino. ¡Pregunta! Segunda pregunta. De pura casualidad, usted y sus hermanos están acopiando armas para levantarse en contra del presidente Díaz. ¿Pura casualidad estamos acopiando armas para levantarnos en armas con el presidente Díaz? ¡No! ¡No! ¡Qué varonil! Como que están cambiando los papeles. ¡Qué raro! Soy más varonil que mis hermanos. ¡Qué raro está esto! A ver, Dijo no. pues, a ver, ¿qué dice el formulario? No, No, espérese. espérese tantito, ¿qué dice el formulario? Dice, si las dos respuestas anteriores son negativas, pase el inciso 156C. Pásale. Pasar a catear. Pues catea la casa. Catea la casa. Sí, cómo no. Mire, Estamos un poquito ocupados. No. Ah, te empujó, te está empujando. Ah, ahora te golpeó. Mira, ahora te golpeó. ¡Entonces, ataca! Mira, eso lo aprendió el Canelo. En eso, los hermanos Cerdán escucharon el argüente que se armó, salieron al patio. Al ver que estaban golpeando a su hermana, recordaron la que les hacía de escuincles y también se la sonaron. De pronto, en mitad de la golpiza y mientras se reían y la golpeaban, Ya me estaba agarrando, los hermanos Cerdán reaccionaron, se voltearon a ver a los ojos y dijeron: ¡Oh, es nuestra hermana! ¡Tenemos que defenderla! ¡Acción!
Hay que dejarle su espacio. Les daba risa ver a su hermana golpeada. ¡Acción! ¡Oh! Es nuestra hermana. Tenemos que defenderla. Otra vez, está sencillo, miren. Yo sé que ustedes pueden. ¿Quieres el papel o no? Se voltean a ver a los ojos y dicen, ¡oh! Es nuestra hermana, tenemos que defenderla. Escena de los hermanos Cerdán, toma 2. ¡Acción! ¡Oh! Es nuestra hermana. Tenemos que defenderla. Máximo se hizo de un revólver. Sacó el revólver. Apuntó hacia arriba. Amartilló. Y disparó. La bala fue a dar en una viga. De la viga se fue a dar a un jarro. Del jarro a la leña. De la leña a un vaso. Del vaso al unicel. Y del unicel rebotó. Y le dio a ese mendigo del Miguel Cabrera. Dicen que el pobre estaba tirado y los sesos todos regados. Si le pegan el pecho, ¿cómo se ¡El está? cerebro! ¡Elegante ayudante! Después del acoso que sufrió el ayudante, decidió ir a donde estaba el ejército para dar aviso de lo que había pasado. ¡Corrió! ¡Ejército Federal! ¡Mataron a Miguel Cabrera! ¿Qué? ¡Que mataron a Miguel Cabrera! ¿Qué? ¡Que mataron a Miguel Cabrera! En ese momento apareció el revolucionario. ¡Wow! ¡Oh! ¿John? ¡Oh, John! ¡Oh, John, que traes en el pantalón! Yo no sé qué le comiste. Mataron a Miguel Cabrera. A Miguel Cabrera, ¿quién mataron? Los hermanos Cerdán. ¿Cuántos hombres tenemos en el cuartel? 1,400 soldados. Júntatelos a todos. ¿Cuántos son ellos? 18 personas. Estamos parejos, tráetelos. ¡Síguenos! Vámonos. ¡Go, go, go! ¡Oh! Rápidamente el ejército federal, con esa eficiencia que los caracteriza, y después de casi 6 horas, por fin llegaron al domicilio conocido y rodearon la casa. Se prepararon para dar aviso a los que estaban adentro. Atención, hermanos Cerdán. Los tenemos rodeados alrededor de su casa. Salgan con las manos en alto y no intenten nada estúpido. Repito, no intenten nada estúpido. Pero ¿qué creen que hicieron? Intentaron algo estúpido. Como si fuera telenovela, exacto. Y peor aún, ¿quién creen que inició el argüende? La hermana. Carmen, claro. ¿Por qué? Porque está en los genes, hombre. Una vieja barbuda, así que más iba a ser. Y más que Carmen Cerdán parecía Carmen Salinas, esa vieja. Queridos hermanos, no fue incluyente el que habló, dijo hermanos, entonces salgan ustedes. La hermana salió al balcón. Salió al balcón así embravecida, envalentonada. Se dirigió a unos pobres campesinos que estaban trabajando ahí cerca. Dame la pompa. Dame la pompa. Dame la pompa. ¡Pueblo! Dame la pompa. ¡Y Puebla de México! ¡Levantémonos en armas! ¡Vengan con nosotros! ¿Cuáles Tenemos- armas si no tenemos armas? ¡Nosotros tenemos! ¡Vengan, pasen! Qué presumida, yo no tengo nada y ella está presumiendo. Les damos para pan y para todo. Carmen, Pues creo que estás borracha. Otra vez se te olvidó tomar tus medicamentos. no, de verdad, vengan. Tenemos que enfrentarnos contra ellos. ¡Luchemos por nuestra libertad! Sus hormonas. ¡Estás loca! Te tragaste hormonas de changa vieja. ¿Te parece? Estás Ay, espantando a la vete así, clientela, ya Carmen. me voy, Yo me voy a adiós. esquina. Órale, mendiga vieja. Carmen, embravecida como se encontraba y envalentonada,
Sacó un arma. Apuntó y sin pensarlo más, abrió fuego. No, está armada. ¡Oh! ¡Y se rapó la hermana! El Ejército Federal respondió al fuego y la primera en caer fue Carmen Cerdán. ¡Oh, muero! Continuó el fuego y el siguiente en caer. El siguiente fue Máximo Cerdán. Su hermano era de hierro, no le dolía nada. Pero al ver que el ejército se acercaba y se veía desamparado, se fue a ocultar a un recoveco. Ocúltese en el recoveco ahí. No pise la víbora que está ahí. El Ejército Federal se internó en la casa. Caminaban lentamente como torpes, no sé por qué. ¿Por qué es Ejército Federal? Ah, cierto. Yo soy Chenchonator. Tú eres Sarah Connor. ¡Obi, no! Soy Carmen Cerdán. Es Carmen Cerdán. Dale el tiro de gracia. Oye, ¿y cuál es ese tiro? Ay, pues bien fácil, mira. Le disparas, ¡pum! Gracias. Y luego te ríes. ¡Qué gracioso! También, mira. ¡Hasta este se rió! ¡Ay, qué bien gracioso! En ese momento el Ejército Federal se dedicó a rematar a todos los muertos. Está bueno. ¡Para, lleve su muerto! ¡Por eso lo acabo de matar! No a matar de reventa, a matar de tiro de gracia, así a todos los que estaban ahí. ¡Bang! ¡Bang! Una vez que creyeron haber terminado con todos, el ejército se retiró, dejando a un solo hombre cuidando la casa. Yo retirar, tú vigilar, no cortar pipi. No problem. No problem. El soldado se quedó a cuidar. Pasaron varias horas en silencio. Y desde aquel recoveco se alcanzó a escuchar un lamento. ¡No hay papel! Un lamento desgarrador. Historiadores modernos aseguran que estaba imprimiendo un documento. Se atascó el papel, no sabemos. No eran fax. Pero así después de varias horas de desesperación, Aquiles se vio decidido. Y en ese momento decidió salir del closet. Salga del closet. Donde se escondía. Pero venía muy sigilosamente con los pantalones hasta las rodillas. Al acercarse no se dio cuenta que pisó un patito de hule que estaba en el suelo. Hasta la vista. ¡Fuerte